Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗт сӑвӑмӗ ӳснӗ, мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ нумайланнӑ. Вӑрмарсем кӑҫалхи ҫур ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Ӗҫ пурнӑҫ тыткӑчи. Тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пулӑшать. Пӗр кунта икӗ уяв. Илле кунӗнче десантниксем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Вӑрмарсем пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарассипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Усламҫӑсенчен 11 миллион тенкӗ налук пуҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 19% нумайрах. Предприятисемпе организацисенче ӗҫ укҫи ӳснӗ. Вӑтамран вӑл 21 пин тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Кунти лару-тӑрупа тата халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫсем пирки пушара хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен чи маттур ялсенчен пӗри теҫҫӗ. 1929 ҫулсенче кунта инкекрен хӑтӑлмалли ятарлӑ пост туса хунӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула вӑл пӗр вӑхӑт ӗҫлемен. Вунӑ ҫул каялла вара ял ҫыннисем ӑна хӑйсен вӑйӗпе чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Икӗ кун строить турӑмӑр, халӑхпа пӗрле нимелле хӑпартса вот ҫакӑн пек илемлӗ пушар депо пулса тӑчӗ. Хӗлле те унта ӑшӑ, паянхи куна кунта икӗ машина. Пирӗн ял вӑл паллӑ пушарнӑйсемпе, 60 ҫынна яхӑн пирӗн офицерсем хӑй вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ офицерсем, вара унсӑр пуҫне боецсем пушарнӑйсем 70 ытла. Вот ҫавӑнпа та пирӗн ачасем шкул вӗренсе пӗтерсессӗн те Ивановски, Свердловски институт училищисене пушарнӑйсене вӗренме каяҫҫӗ. Эпӗ ҫак профессине пӑхнӑ, ҫавӑнпа ҫынсене пулӑшма, пушара сӳнтерме, ҫавӑнпа эп пожарный пуласшӑн. Пушара хирӗҫ кӗрешессипе Энӗшпуҫсем паян та палӑрса тӑраҫҫӗ. Депо уҫнӑ хыҫҫӑн ку тӑрӑхра пушартан шар куракансем сахалланнӑ. Ҫулсеренех ял тӑрӑхӗн администрацийӗ халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен тӗрлӗ конкурса хутшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ ял ҫыннисене пуҫарулӑхпа хастарлӑхшӑн мухтанӑ май тав сӑмахӗ каларӗ. Малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Вӑрмарта ял хуҫалӑх тытӑмӗ тивӗҫлӗ шайра аталанса пырать. Хуҫалӑхсем туса илекен тавар калӑпӑшӗ ӳснӗ. Кӑтарту 109 процентпа танлашать. Сӗт сӑвӑмӗ 21% хӑпарнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ нумайланнӑ. Тӑрӑшса ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшать. Агропромышленноҫ комплексӗнче тӑрӑшакансем кӑҫал 2 миллион тенкӗ ытла ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илнӗ. Усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе те районта лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал вӑрмарсем халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫлакан программӑпа 17 проект хатӗрленӗ. Вӗсенчен вунпӗрӗшне ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. Ларура ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче кӗперсемпе ҫулсене юсаса ҫӗнетме тупра ҫитмест. Халӗ йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсене тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Вӑрмар район кӑтартӑвӗсем япӑх маррине каларӗ. Малашне вара тата та пуҫаруллӑрах ӗҫлесе пыма ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса пуҫлӑха ыйту пама паян ҫӗмӗрлесем те пултарчӗҫ. Халӑхпа ирттернӗ тӗл пулура ҫак ҫур ҫулта туса ҫитернӗ ҫитӗнӳсемпе пӗрлех кӑлтӑксене сӳтсе явма тӳр килчӗ. Чӑвашран тухнӑ Олимп чемпионӗ Валерий Ярды ячӗпе хисепленекен Турханти спорт керменӗнче хальхинче физкультурӑпа туслисем кӑна пухӑнман. Ҫӗр ӗҫченӗсене, ҫурт-хӑмӑр ҫӗклекенсене, ҫул-йӗр саракансене пур халӑха канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗмӗрлесен ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. Район пӗтӗмӗшле тупӑшӗ, вӑл шутра халӑхран пухнӑ налук, ҫӗрсемпе ҫуртсене тара илнӗшӗн тӳленӗ укҫа 83 миллионпа танлашнӑ. Ку вӑл республика хыснине хывма палӑртни ҫурринчен те сахалрах. Юрать, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем кӗрӗк арки йӑваласа лармаҫҫӗ. Вӗсем туса кӑларнӑ сутлӑха тӑратмалли виҫе 138 миллионтан та каҫнӑ. Паянхи куна кӗрхисене 66% таран выртӑмӑр. Ҫитес виҫӗ-тӑватӑ кунта ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермер хуҫалӑхӗсем ҫак ӗҫсене пӗтерессе шанатпӑр. Пӗтӗмӗшле пирӗн тыр-пул лаптӑкӗсем 4868 гектар. Вӗсенчен 2171 гектарӗ вӑл кӗрхи тырӑсем. Вӗсене каларӑм ӗнтӗ вырса пӗтеретпӗр те, ыттисем ҫурхисем. Ҫурхисем патне кӑшт каярах тухатпӑр. Пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ кашни гектар укҫа кӳрет. Ҫавна шута илсе хальччен суха кӗмен 5907 гектартан ҫуррине яхӑн хута ямалла. Сӗт-ҫу, аш-какай, ытти юр-вар туса илекен харкам ҫынсемпе пӗчӗк хуҫалӑхсене пӗрлештерни ял халӑхне те, патшалӑха та пысӑк пайта кӳмеллине асӑнса хӑварчӗҫ. Кун валли ҫӗмӗрлесем Мир кооператив уҫнӑ, лавкка хута ярас шухӑш пур. Эппин, уйрӑм ҫынсенчен пуҫтаракан сӗт пахалӑхӗпе. Ӳснипе пӗрлех ун хакӗ те хальхи 14 тенкӗрен хӑпарма тивӗҫ. Пысӑк ӗҫсемпе саплашма нимелле ҫӑмӑлраххине халӑх пуҫарулӑхӗн укҫипе тунисем ӗнентереҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче 11 ял тӑрӑхӗ. Пурте федераци программине хутшӑнса 9 миллион та 800 пинлӗх пархатарлӑ ӗҫ тунӑ. Халӑх тӳпи кунта миллион та 300 пин ытла. Уйрӑмах каласа хӑварасшӑн, ҫак программӑпа усӑ курса эпир ялсенчи, урамсенчи ҫулсене юсаса тивӗҫлӗ ҫулталӑкӗ тӑршшӗпех йӗпе-сапара та кӗрсе тухмалла турӑмӑр. Вӑл тарӑн ҫырмара паянхи куна пӗтӗм ялӗпе юсарӑмӑр. Унта пур урамӗнче те питӗ халь хӑтлӑ ҫулсем. Ҫӗмӗрле ялӗнче пӗр урам юсарӑмӑр. Турхан ял тӑрӑхӗнче Ҫӗнкасра тата ытти ҫӗртре те. Ҫӗмӗрлесене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусенчен пӗри 20 пин те 78 тенкӗпе танлашакан вӑтам ӗҫ укҫи. Магарин ял тӑрӑхӗнчи ҫынсем интернет ҫуккипе асапланаҫҫӗ. Чулхуласемпе кӳршӗлле вырнаҫнӑран телефонпа ҫыхӑннишӗн те ытларах укҫа кӑларса хума тивет вӗсен. Халӑха турттаракан автобуссем ҫитменни те калаҫтарчӗ пухура. Хускатнӑ ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ куҫран вӗҫертмессе шанаҫҫӗ ҫӗмӗрлесем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Ульянов. Пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пурне те калаҫтараҫҫӗ. Уйрӑмах тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене. Вӗсемпе халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене пулӑшас, вӗсене ӗҫ тупса парас тӗллевпе халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет. Тӗрлӗ йышӑну туса ятарлӑ план та ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӗп ҫул-йӗре, ҫынсене социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтермелли тата республикӑн ӗҫ рынокӗнчи кӑткӑслӑха сирмелли майсене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Кӑҫал центрта пенсие ҫитес вӑхӑтра тухакан 234 ҫынна йышӑннӑ. 222-шне ҫийӗнчех ӗҫ тупса панӑ. 40 ҫын хушма пӗлӳ илнӗ. Николай Григорьев та ӗҫсӗр тӑрса юлсан кунта килнӗ. Вӑхӑт нумай та иртмен, ӑна центртах юлма ыйтнӑ. Концерн тракторнӑй заводӗнчен увольнять тунӑ хыҫҫӑн эпӗ ку центр занятостине килсе ыйтрӑм ӗҫ. Ӑна ӗҫ тупса пачӗҫ кунта. Отдел информатизации статистики, ведущий инспектор. Шупашкарта пурӑнакан Калерия Ерумина вара пӗлтӗртенпе ӗҫ тупаймасть. Ал виҫҫӗри хӗрарӑм 34 ҫул секретарьте тӑрӑшнӑ. Халиччен темиҫе организацие те ҫитнӗ, анчах тивӗҫлӗ ӗҫ тупайман. Алӑран иртсен хушма пӗлӳ илме йывӑр тесе шутлать вӑл. Штата кӗскетнипе ӗҫрен кӑларса ячӗҫ. Халь вот центр занятостинче шырап ӗҫе йышӑнмаҫҫӗ ниҫта та. Возраст уже илесшӗн мар. Ӗҫлемесӗр пурӑнма йывӑр. Республикӑри ӗҫлев тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва Раҫҫей ӗҫ министерстви те ҫирӗп сӑнаса тӑрать. Кӑткӑслӑха сирмелли тӗрлӗ мелсемпе усӑ курма сӗнет. Тӗрлӗ ыйтӑва татса памалли тытӑма та ҫак тӗллевпех йӗркеленӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшмаллах, ӗҫсӗррисен шайне ҫулран-ҫул чакармалла. Пулӑшу ыйтакансемпе яланах кӑмӑллӑ, кашнинпе уйрӑммӑн калаҫмалла. Килӗшӳллӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе пурне те тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ирина Волкова, Борис Андреев. Паян сывлӑш десант ҫарӗсен кунӗ. Шупашкарта ӑна анлӑ паллӑ турӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вӗсемпе пӗрле савӑнчӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ десантниксем хӑйсен уявне сумлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ евӗр вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче, Афганистанра, Ҫурҫӗр Кавказра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнма манмаҫҫӗ. Вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ ҫар ҫыннисене вӗҫӗмсӗр ҫулӑм патӗнче чыс турӗҫ. Салтак аттине тахҫанах хывнӑ ветерансем те ҫамрӑксенчен юлмарӗҫ. Вӗсем хӑйсен ачисемпе мӑнукӗсене тӗслӗх кӑтартса хӗрес ҫулҫӳревӗпе асӑну комплексӗнчен Хӗрлӗ тӳреме ҫул тытрӗҫ. Уява тухнӑ десантниксем пӗр-пӗрне ятран пӗлмеҫҫӗ пулсан та пӗрле хутшӑнса юлташсем евӗр ҫӳреҫҫӗ. Мана паянхи кун питӗ пысӑк праздник пек. Десантниксен кунӗ вӑл самый элитный войска шутланать пирӗн Раҫҫейре. Вӗсем самый пӗрремӗш ретре тӑраҫҫӗ. Яланах пӗрремӗш вӗсем любой вырӑнта. Ҫавӑнпа праздник мана питӗ вӑл питӗ пысӑк праздник пек туйӑнать. Кӑҫал сывлӑш десанчӗн ҫарне йӗркелесе янӑранпа 88 ҫул ҫитрӗ. Паян десантниксем ҫар вӑхӑчӗсене аса илсе хӑйсене ҫамрӑк чухнехи пекех салтаксем евӗр туйма пултарчӗҫ. Чи пултаруллӑ. сывлӑш десанчӗн ветеранӗсене пуҫлӑхсем асӑнмалӑх парне парса чыс турӗҫ. Артистсем вара десантниксене концертпа савӑнтарма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Юрӑ-ташӑ картинче савӑниччен хӗрӳ ӗҫре пиҫӗхмелле. Вара савӑнӑҫ та илемлӗрех пулма тивӗҫ. Ҫакна Шупашкар районӗнчи Шарпаш ял уявӗнче пулнисем курса ӗненнӗ. Хуҫалӑхра катӑк пуртӑ та кирлӗ пулать тесе ӗҫре типтерлӗ чӑваш халӑхӗ ахаль каламан. Иртнӗ ҫул Шарпашсен ял клубӗн тӑррине улӑштарнӑ та ҫырмана кайма пултарнӑ кивӗ кашта хӑмана хута яма шутланӑ. Материалтан лекнӗ сцена тӑватпӑр тершӗнте. Часть каять, ытти ҫитменне илетпӗр. Кам пулӑшать укҫалла, ӗҫлекенӗсем те ялӗпех ӗнтӗ туслӑн тухса ӗҫлесе чиккӗн-чиккӗн ҫамрӑк сцена тӑватпӑр тесе тухкаласа та кӗме те халӑх йышлӑн пуҫтарнӑ шалта пӗчӗкрех пирӗн, вырӑн ҫитмест пек. Лайӑх ҫанталӑкра тултах лайӑх вӗт-ха. И ҫавнашкал туса пӗтерсе вот паян пӗрремӗш ҫак сценӑсенче ташлы урайне хӑйерне каялла сарса пӗтерсе туса пӗтертӗмӗр анчах. Йӑкӑш-якӑш шуҫкалама ирӗк паракан сцена пулмастчӗ те пуль. Пуррине пӗрле, ҫуккине ҫурмалла пайлама пӗлмен пулсан. Виҫӗ ӗмӗр каялла вӑрман ҫӗктӗр таврашӗнче куҫса килнӗ шарпашсем вара ӗҫре те пӗрле пиҫӗхеҫҫӗ, уявра та халӑхпа савӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе час-час теме те юрать. Мӗншӗн тесен праздниксем йӑлтах кунта тукаларӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫулта 23 февральте хӗрарӑмсен кунне те кунтах ирттерсе ял халӑхӗпе пӗрле пухӑнса ҫавӑн пекех пухӑнса ял халӑхӗпе мӗнле калас туслӑ питӗ пӗр-пӗрне пулӑшсах тӑратпӑр. Кивелме пӗлмен йӑласене сӳнме паман культура вучахӗ тавра 82 хуҫалӑхри 100 ҫын ирӗкленех пуҫтарӑнма пултарать. Савӑнмалли тепӗр сӑлтав та пур. 12 ҫул каялла чӗртсе янӑ ял уявӗ амаланса хурӑн тӑрринчен тӑван тӗвенсене те пуҫтарать, ҫӗнӗ утӑмсене теветкеллерех тума хистесе. 2015 ҫулта ҫавӑн пек пултарулӑх ушкӑнӗ Мерчен йӗркелесе ятӑмӑр. Район Акатуйӗ валли кирлӗ терӗҫ те. Вара унтанпала эпир халь виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫав Мерчен ушкӑнӗнчи ҫынсем яланах ҫак администратора, ну, клуб заведующине пулӑшмалла пӗрле тухатпӑр. Унта кам тӗрлекенӗ пур, ачи-пӑчисем тухнӑ чухне шашка-шахматла та выляҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӑҫта та пулсан уява каймалла пулсан унта валли хатӗрленетпӗр. Тӑрӑшсах костюмӗсене те хамӑрах тӑватпӑр. Ункӑ ҫумне ункӑ ҫавӑрса пынипе пулнӑ вӑчӑра пек кӗҫӗнни аслинчен вӗренсе пырсан ырӑ йӑла иксӗлмест, иксӗлмесен ял вилмест. 77-ри Герман Матвеев ӑста купӑсҫӑран пӗлсе юлас ӗмӗтлӗ шарпашсем вара ҫакна аван чухлаҫҫӗ, тапӑртатсах тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Николай Семенов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.